Duhereye hano iwacu mu Rwanda, shampiyona yaratangiraga muri weekend yashize ku ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu, ubwo yatangiraga Lion de Fer yatsindaga amanota 109 ku manota 7, Arufa Kagugu ihererana Rwamagana Hippos itsinda amanota 40 ku manota 26, bivuze yuko umunsi wa kabiri uraza gukomeza muri iyi weekend tugiye kwinjiramo, aho 1000 Hills Rugby tarakinnye umukino wa mbere iraza kubicakirana na UR Grizzlies. Arufa Kagugu umukino wayo uraza gusubikwa kubera yuko Lion de Fer iraza kwerekeza mu gihugu cy'Ubuganda. Umukino uraza kuba ari ibicika, n'umukino uzahuza Resilience ndetse na Gitisi ku munsi wo ku cyumweru. Nibagiwe kubabwira yuko Muhanga Thunders na itarakinnye umukino wayo bitewe n'ibibazo bigiye bitandukanye Kigali Sharks yagaragaje, iraza kubicakirana na Burera ku kibuga cye Muhanga. Dukomereje mu baturanyi tugahera mu gihugu cy'Ubuganda, imikino iraza kuba ari myinshi cyane kuri uyu wa gatandatu, aho turahasanga Gorilla7s Kigezi High Altitude Rugby iraza kubera ku kibuga cya Bunyonyo Safari Resort Kabale. Ubu ngubu ikipe ya Lion de Fer ire kubarizwa muri ayo marushanwa, bivuze yuko itaritabira shampiyona kuri uyu wa gatandatu. Dukomereje mu Bagande, Rugby African Cup 2025 iraza kuba itangira ku itariki 8 z'ukwezi kwa karindwi ikazasozwa 19. Uganda iri kumwe na Kenya muri pure, aho izatsinda izahura n'izava hagati ya Zimbabwe na Maroc, naho mu rindi tsinda Algeria iri kumwe na Cote d'Ivoire na Namibia ikaba iri kumwe na Senegal. Izatsinda zizajya demi finale. Dukomereje mu mikino y'abatarengeje imyaka 20, World Rugby U20 iraza kubikomeza, aho match za mbere South Africa Springboks yatsinze amanota 73 kuri 17 ya Australia. Kuri uyu wa gatanu France iraza kubicakirana na Wales, Australia itsakirane na Scotland isa 9, naho mugihe Springboks irongera gukina n'Ubwongereza, New Zealand igakina na Georgia. Naho mu yindi mikino Argentine iraza kubicakirana na Espagne, Irlande icakirane na Italy isa 2. Dukomereje kuri bakuru babo tugahera mu mikino ya International Test Match, tugahera ku mikino bakinnye. Springboks yatsindaga Barbarians 58 kuri 7, British Irish Lions itsinda nayo amanota 58 kuri 7 itsinda Force. Maori New Zealand yatsindaga Japans 53 kuri manota 20. Muri iyi weekend naho imikino iraza kuba ikomeza, aho Springboks iraza gukina n'Ubutaliyani kuri uyu wa gatandatu. Los Pumas ize gukina na Loze ikipe y'Ubwongereza, mu gihe New Zealand iraza kubicakira na n'Ubufaransa. Irlande nayo iraza kuba itana mu mitwe, mu gihe Japan nayo iraza kuba itana mu mitwe na Wales. Muri iyi weekend mbega bivuze yuko nta gushoma na rugby.